Bînerên hêja xweştivî ev demê hewa baş eva careka dî em û hîn geheştînê ku bernameyê bi kirmancî. Piştî nêzîkî 23 salên serhildanê û 22 salên hikimraniyê wekî hikûmet ku partiyên siyasî yên Kurdistanê hikmî li Herêma Kurdistanê dikin aya ji layê medenî ve ji layê demokrasî ve ji layê xizmetguzarî ve çi bo xelkê hatiye kirin. Aya ev demokrasî û medeniyetê li Kurdistanê heyn berhemê xebata hikûmetê ne yan berhemê xebata xelkî ne yan jî berhemê xebata rêkxirawên NGO yan jî yên hemiya pêk ve ne. Aya xelkê Kurdistanê çaverê diket ku çend salên bihêt da rewşa Herêma Kurdistanê wekî welatekê nîmçe serbixwe gehîte çi astê xizmetguzarî. Evan pisyara û hinek pisyarên dî dê arasteyî berêz Diyar Akreyê keyn ku çavdêrî siyasî. Seydê Diyar tu gelek xêr hatî. Zor spas. Serçav. Kak Diyar nêzîk e dê bine 23 sal li ser serhildana Herêma Kurdistanê her wasa nêzîk e dê bine 22 salên hikimranî ku me hikûmet hey. Aya çi bû xelkê hatiye kirin giştî? Zor spas kak Seîd. Hetmen pêş ez biçime nav mewzuê xwe de pêwîstiyekê ez bizanim ke mirov çend pêwîstî heye ke layanek bê tenzîma jiyaniyayî biket. Inca ew layan mirov xwe siruştê xwe de, tebîetê xwe de mirov bûnewerekî komelatî ye, îctîmaî ye. Yani divê gel hevkîfê xwe bijît, gel xelkê wekî xwe bijît, gel xelkê xwe bijît. Ev xelkê mirov me bes min ew e. Nefs الوقت da heman katî da siruştê mirovî de mirov xwe yê xweperest yan enanî ye. Yani hesket hebît ez ez. Ev du tenaquzat nav yek dem da ev pêwîst e layanek bê tenzîma jiyanayî biket. Eger ne berdewam dikevîte qeyran û berdewam dikevîte şerî da û nemaze çim bû nimûne mel mêjûyê de zor in çendîn şerê mezinê hatine kirin xelkî hatiye kuştin. Ca bo vê çendê mirovî hewl daye ke layanek wî rêk bêxît yan tenzîm biket. Ca ew layan mesela di nav mal da bab hindek ca ev rolê dîtî. Ew tanzîm ew tanzîm kirin wekî girêbesta civakî eqdil îctîmaî ya John Jack Rousseau û John Locke û gelekê dî yani behs jê kirî ku destpêkê ku destpêka yani ku mirovî ew ê bêjin wextê biryar day ku pêkvejiyan geleka giring e ku lazim e em tenazilê hindek mafê xwe bikin da bo hindeka ew bişên jiyana me rêk bixin û birêve ben ev yani ew rast e li Herêma Kurdistanê yan van her sê parêzgehên Kurdistanê yani ewana pênase bû hikimraniyê hebû ewana pênase bû desthilatê hebû ewana pênase bû xwe birêvebirinê hebû çunke kêm û zêde yani em parçeyek bûn ji Iraqê û belkî yani hindek cara jî bi navê devera hikmê zatî tate nasandin û belkî gelek kesên Kurd wekî meclis teşrî'î û tenfîzî ku li Herêma Kurdistanê an bijîn hingî yani li vê manteqê hebûn ku Ewrop Herêma Kurdistanê dide niyasîn. Ji ber hindê yani tu nabînî ku yani belkî bo êkê êkê herêma xelkekê yani ew rewşenbîr bît an ne rewşenbîr bît bû normal e wextê tu dibêjî hikmet ew tê digehî taswîr çi ye. Zanî meqseda min seyda yani tu wextê tê min got mirov di mal de mesela ev layanê tê tenzîma wî diket Et eşîretê da mesela nê hewl day mesela ağa ye muxtar e ev layanê tenzîmî çûka eşîretîş fewzanî ewîş xwedî xwe da tenzîm e ew layanê destnîşan kirîn ke tenzîma jiyana we biket. Bes wextê tu tê çarçovê dewletê da çarçovê dewletê da pêwîst e kesanek hebît yan layanek hebîtin yê menewî bît madî bît diyar bît ke ev dê tenzîma jiyana xelkî ket. Nav dewletê de gelek cara ev ev tiştetê te kirin mesela dewlet û hikûmet yekin. Ne dewlet kulle û hikûmet cüz'eke tê da yan ku hikûmet eqlê tenzîmiyê mujtemaî yan vê dewletê ye. Eca tu wextê tê tê ser hikûmet çunke eda tê serekî hikûmet bo bo tegyîra mujtemaî tenzîm kina mujtemaî dîtina min tu dihey hikûmet Welî wekî yani pênaseyek dê bergirîm hikûmetê li hemû dinyayê da hemû dinyayê erkekî stenderê hey erkekî stenderê hey yani wextê gotî hikûmet yekser di xelk êre bît û li her cihekê bît tê geyît ke mesela hikûmet yani wate çi hikûmetê sê rekîzêt muşterekê heyîn hemû dinyayê da nav hemû hikûmetekê da ew rekîzêt serekî yekê li wa emn û îstîqrar yan asayîş û îstîqrar bi xelkî ev yek du meselêt xweşkirina wez'ê xelkî meîşetê xelkî xizmetguzarî sê layanê hurriyata tu vî xelkê biparêzî û hurriyatê vî xelkî biparêzî ji ew hurriyet hemû canibekî be. Eger em bînin nuqta yekê û da bersiva biçime ser ew xala cenabê te îşaret pê dayî piştî serhildan û ev 23 salê hukimranî hukimdariya Herêma Kurdistanê em çend şiyayîne li va her sê buharane da û buharê dî şêşta. Mesela bo nimûne em diçîne buharê emn û istiqrar. Evro eke ne her ez hemû xelkek zanîtin pêşî 22 sala piştî 23 sala piştî 21 sala wez'ê emnî yê Herêma Kurdistanê şiklek bû û ew şiklekî dike. Yani eger tu ji Zaxo mesela tu çiba Hevlêrê yan tu li Hevlêrê çiba Silêmaniyê li wane tu geşba bîstîn saytara. Bes beynema eve ev rokeya kêmtir bûy. Bes aya ev emn û istiqrara vê gavê hey pisyar êre da dê tewzîhtir bît. Aya evel astê razîbûna xelkî ye? Aya hawlatiyê Kurd yê mirtah li vê hindê? Aya ev emn û istiqrara vê gavê hey ser esasekê muesesatî hatiye durustkirin yan evro xelkek heye lêre û dirê hilbijîtin ne eve hişta layenekê pîroz tê de welat niye, niştîman niye, ax niye, ala niye, belkum layenekî siyasî lêre û dirê hene û dirê hene. Em temennayê dikin ke evê em mualece bikin bo sala bêt raperîna têt hikûmeta Herêma Kurdistanê vane bêxte ser bikete muesesatî û bibine milkê xelkî ke hemû xelk her bîr û rayek hebît, her ciyawaziyek hebît, netirsît bijî tu siba mesela min ciyawaziya gel kak Seîdî hay, kak Seîd siba dê layanekê emniyê heyê taybete bi wî ve yan mesela hizba wî ve yan her şexsekî wî ve dê nêrte min. Em eve heta welêş nehêtin em xelk am mutmain nabît, mirtah nabît. Eger tu bey kak Seîd mesela min hindek cara Çi hukmê seredan yan xwendin çûne derê me dinya dîtî meselê emniyet xelkî rojek yek li hevalê te wekî berêzê te pisyar min kir mesela gotem te sefereka kirî bi hukmê çi seqafî bît yan siyasî bî seredana welatekî kirî ke welatê Swîde aya li vî welatey emn û istiqrar baştir e yan welatê min bar bike yanî kak Seîd hindek cara nîva şevê Mesela gelek li bajarê Swîd mesela çûm te şev hestiyam dengê teqên gurê bîn. Beynema nûke vê gavê te dengê teqê nav dûkê de gurê bîtin, akirê gurê bîtin, her cihekê di piştekî seyr bît. Winiye? Yani hindek caniba lêre baştir e. Bes li wêrê li van van welatê pêşkeftî ew aştê xwe kiriye muesesatî ne wekî me ye. La semehalla sibe bilanê me siyasî lêk biden Hemû muesesa eva ku nika em bêjin mesela asayiş û emn û ev hemû dê dabeş bin. Yani nema ku bîte mihayid yan bibît lêk veket yan lêk veket. Ev e cewaziyana beyna mesela me û hindek wa welatan. Ev ser vê nuqtê tenê bixwîn em bes heta nika em ser mesela stûna êkê te xwînî emn û asayişê û te yani ez têgihiştim te yani emn û asayiş li Herêma Kurdistanê te gelek erênî pesen kirin min pisyarê dibû te heyîn baş e. Yani çendîn bîreweriyan da ew tiştê terroristan viya li Herêma Kurdistanê bikerî bi cih înay. Û heker dezgehên me yên asayişê yan yê pişt asayişê jî eke rê li hindeka girt bî jî kêmatî rolê ragihandinê diyarkirina vê çendê de nebû. Belku mesela me nimûna êkî Şubatê ya hey, me kuştina Frens û Herîrî wana ya hey, me çendîn kiryarê teroristî li Silêmaniyê teyîn, kiryarê teroristî li Duhokê teyîn, Şêxzana û nimûneya wî û ew grûpê dî. Yani Herêma Kurdistanê belkî xelkê hişyar e beramber ku yê yani emna wî ya parastî bît û yê hazir e zûzî peywendî bo desthilatê biket ku di vê gumana hey. Bes tu nabînî ku sinûrê me beramber Bijîn yanî çi ew hêz yê rêkxistî bin wekî Qaîde û grûpê dî yan jî dewleta bijîn Tirkiye an Îran an Iraq yanî sinûrê dibe beramber wan vekirî ne. Yanî heke wan heke bivêt ew gelek sanahî çên armancên xwe bi cih bînin. Ji ber hindê em pitir çên dibêjîn me asayîşeka nisbî hey. Me emneka nisbî hey. Mexseda min ne emin yani dezgeh. Mexseda min yanî ew mirov pê dihesiyêt yanî. Axir min îşaret bi te pê da. Ma te ev e ku cê hindek cara kesek lê rev dire yan layanekî siyasî lê re dire yan layanekî elamî lê rev dire dibêjît ev e xelel e bêt ev e bêt çareserkirin kak Seîd. Bes mena ew niye wextê ev e hate çareserkirin ev welate bi tewatî hate parastin. Biran ke vêga bê Emrîka û Ewropa mesela Qaîda digete Emrîka digete Ewropa digete hemû va welatê dunya me'lene me welatan e yani dezgayet emnî asayîş şurta ve hemû dezgayet muesesatî ne. Bes lêre hukmê minteqa me devera me yani coğrafiya siyasî ya minteqa me Kekê Seîd lêre me hindek tiştê hên pêwîst e em îş we Yani hind nedabezîne ser meselêt emnî û hindîş lê yani piştrast nebîn. Meseleka Îraniye hey zûra ciwan e hey dibêjîtin. Eger mala cîranê te sot, mala te keftet xeterê de. Evro te divê te nevêtin Iraq agire, Sûriya agire. Yani dû layêt me evro ke agirê dewreberêt me ye. Mumkîniyê tu evro ke lê derkevê derê safî. Yani derkevê der wekî miyekên masî bîne der. Hetmen hinde ca ev pirîş qeş dibû tayîn. Bes eger bê tu em ev dezgahê me asayîş, et şurta ev e bibne muessesatî di kêmtir bît. Di kêmtir şên xulba mesaîlane yani pitir şên xwe lê rizgar kên û Kurdistana xwe welatê xwe dê berev istiqrarê bin pitir. Bes layê emnî ve aya Kurdistan şiyaye bibîte cihê baweriya sermayedaran. Sermayedarê mehelî ne ew sermayedar mala wî li vêrê xelkê wî li vêrê ew neçar li vêrê bît. Mebesta min sermayedarê biyanî ye. Yani şerîkatê alemiyet mezin bêjin madem menteqeya aram e û tu dizanî yani cihek wextê aram bît ew bû sermayedaran ew derfete bû bû weberhênanê bû îstîthmarê. Keke Seîd zanî çi vê gavê birayê berêz metin tu berawird key nûket gel 94ê 93 xwe hingî ji xelkê Iraqê sermayedarêt Iraqê sermayedarêt Ereb hingî ji muanat gel dest gel gel rejima Be'es hebûn bes wextê dîtî efleyanê siyasî li Kurdistanê ber bûyne ku du Ew nehatine Kurdistanê. Beynema nûke tu bê berê xwe bikê. Dehan û deyan sermayedar, dehan û deyan şerîkatê emlaq, dehan û deyan ev hemû yê hatine Kurdistanê. Yani ev delîl e ki xelk, xelk lêre ew xelkê derve an ew sermayedarê derve pitir yê lêre hestê bi emanê dikin, hestê bi xweşiyê dikin. Bes mana ew niye em bêjin wela êdî tewaw. Ne Pêtiviya em welê bikin eva dezgayet emnî bibine em dezgayet muessesatî da pitir mustethmer yan dewlemend bête lêre bêt lêre cîm bût yan lêre bijîtin û da xelkê mustefîd. Mesela bu welatekî wekû Îmarat ma Îmarat çi heye? Welatekî wekû Îmarat sekê bû çi? Welatekî musteqir e, meşakilê nîne, mecbûr e xelk çît parê xwe betê wir îstîthmarê biket. Û mecal îstîthmarê heye day hikûmetê wî canibî Xelk fes em nabêjme te ne ez gel te îda beşekî qisê te dikem rast e felen avroke istiqrara ku li herêmê hey beşekî zorê sermayedarê hatîn û eger em berdewamî di pitrîşên. Baş em pêngavekê bo xala duê pavêjîn mesela xweşguzeranî çi bo xelkê hatiye kir. Ku ew êk stînên bingehî ne yên êk rekaîzê esasî ne yê hikmetê wek te behs kirî. Bele zanî ez lêre min ne ez lêre meke meten dîfa el hikmetê bikem yan tewawatî teslîm bibim. Ev xedematê hatîne kirin. Mesela tu bêy were biyavê tenduristî, were biyavê mesela perwerdeyî, were biyavê rêgaban, were va hemû van mecalatane şûlê hatiye kirin. Bes ew şûl aye astê xelkî ye, mustewayê xelkî ye, astê pêtivî ye. Pêtivî ye, xelk we ye. Kekî ez bikim te yek nimûne bideynim. Yek nimûne. Canibê saxlemî. Rast e deyan müsteşfay û deyan ev tiştêt heyn. Bes ev rûke her xêzanek, her xêzanek li Kurdistanê xwedê neket, nexweşek hebît, ew mal hemû pê ve te girtibît. Mal hemû pê ve nerehet bît, mal hemû pê ve xerab dibît. Min nimûneyek bû cenabê tênim kekî Seîd. Ez rojekî Wextê ez li sefera xwe min kirîbû Swîd ve çûme wêrê min ew layanê mesela bû nimûne biyavê saxlemî çûme mala êkil xizma li wêrê yanî jiyana we xweş bû min ji pisyar lê kir min got ev çi mecal mesela çû dikey tu got wellahî ev ê malê êkî biçikekî siqete heye miewaqê Ê baş e biçikê siqet yanî min muqarena xwe kir baş e tu ev xerabtir bê de bê ev wezî baştir bî. Got ne li vî welatê eger biçikê nexweş bît dewlet di mukellef bît dayik bab li mal da maaşî detê û wî ji maaşê xwe hey û hemû malî de pêjît. Yanî tu berawird ke rast e lêre şûlê hatiye kirin canibê tenduristî da bes ev meşakile ji mehît mayî. Her mal nabêjim mal bes tu nisbeyeke zor hemû malê Kurdistanê ev rûke ev mianate hey beramberî hikûmeta Herêma Kurdistanê ev mianate hey yê nexweşa nexweşa kiliyê nexweşa êdiyê yêdiyê yêdiyê herem defterê dolarê ev xelkê pêçê nabîtin. Îhtîmala hikûmetê pêngav wavê dibin bo çareserkirina wê bes pêngavê neyê bineretin. Ev e hişta deyan û deyan xelkê mianatê tên vî canibeyê de. Ev e mefrûz e vî biyavê de mesela mualece bête kirin. Tu were biwarê perwerdeyî Gelek xwîndinge û qutabxane û kolîc û ev canib heva mûyî zor bîn. Bes aya eve ser esasekê hez û arezûyêt mirov tene. Tu evro ke di meadelî noteyînî. Ê meadelî noteyînî belkum tu nevêt biçe canibê pizîşkî yan kuliyet tab. Ne tu dê çiye êr. Min divê biçime canibekî dîke de. Yani ev rastê hey beser hêşta şêweyekê hez û arezûyê xelkî niye ki xelk tê de azad bibît zêdetir îbdaê biket biçit bi canibey de. Belê. Baş e, mecalê xoşgozeranî de yani ev tiştê bo xelkê hatiye kirin yani em bêjin pitir aşkera li gelê ku dibaxivîn. Em yani mirov têbînî diket ku zêdetir ew warê hatîne kirin yani Bu ez hindek nimûna bêjim yanî. Bu mirorê kamîlêt roj bo rojê kamîlêt pêşkeftîtir tîrin. Û roj bo rojê sizadan wekî sîstemê Ewropa lê têt. Beynema et mecalê xizmetkirinê de meselen te behsê xestê kir ez bêjim. Em roj bo rojê pêngava nahavêjin ku xizmet wekî Ewropa lê bê. Belê. Yanî bûn Ewropa her çend miroveka dixtorekî hey û her çend mirova xesteka hey yanî ew reqem in belkî ew pitir ji holê hindek li canê destnîşan kiriye. Yanî di mecalê ku hikmet pê para ji xelkî wergirît yan xelkî siza bide yanî roj bi rojê rêkitnîtir tînît. Ew canibê dî ew ê pê xizmeta xelkî diket belkî gelek ji wan hêşta yê yê serdemê navîn in. Aya tu nabînî di vê nuqteyê de yanî hikmeta herêmê ya de ya muqesser e derheqa xizmetkirina xelkî de. Kekê Seîd wêre meselen tu va welatê pêşkeftî wextê tê kamerê datnê tu û zarîbê ji te wergirît heve zarîbe bo vî xelkê ye. Zarîbê de te wergirît ve zarîbe bo xelkê careke dîke. Yanî ew dibêjine zarîbê النفط الدائم چرا خلاص نابید دشت wergirît hereke dîke de bu te zivrîn te ve careke dîke. Bes beynema لێرە احتیمالە ڤی جانبەی دا تو دێ چی زەریبێ دێ دەیت وەختی زەریبێ دەیت لالیتە تو گەرەکی نەڕەحەتی وەختی بێ زەریب بدە یان وەختی تێ عقوبە کرن بینەما عقوبە شتێکی زۆرە واردت بۆ مجتەمعاتانە دا ئەvە هەموو ئەvە هەندێک جارە بۆ هەندێک زەوری تە سەیدە سعید تاکی کورد تاک ڤێ ڤێ ڤی جانبەی دا حکومەت مثلا ڤێ فترێ دا نەشیایە یعنی حکومەتەکە هاوڵاتی بوون دروست کرد حکوومەت المواطنە دروست کرد کوردستانی دا کە ئەvە ئەvە زۆر زۆر مهمە ئەتوو وەلێ بکەی تاکی کورد دەولەتە بێتە بگرێدان تاکی کورد ئاخە کوردستانی بە بێتە گرێدان تاکی کورد با مەجالاتانە بە بگرێدان نەک تاکی کورد تو بگرێدەی کۆمەلگا با ئەو کۆمەلگایت ئەوێت کو ئەڤڕوکە ناگونجێن سەردەمێ عەولەمێ و سەردەمێ ئەڤێ ئینفیتاح عالەمی دا. ئەم ئەڤڕوکە مەفروزە حکومەت هەرێما کوردستانێ وەختێ زەریبێ تەوەل گریتن زەریبێ تو زانی کە زەریبە دێ زەوریتە فی جارەکە دیکە. تاک هەتا کورد کوردستانێ نەهێتە ئازاد کرن نەهێتە گرێدان دەولەتێ ve ne barê min dê herî giran bît û barê te ji xêzanê de herî giran îcar hemû mecalekî da. Ev ye evî canibey de bi ku ez min diqeta xweş tê kirî yanî her li raperînê heta nûke xelkekî pitir wa berê xwe dikirê ke dê hikûmet yan herêma Kurdistanê berev vî biyavê çît nek dê berev biyavekî berevajî çît. Mixabin ev rûke me divêt me nevêten hizbekî siyasî layenekî siyasî wextê têt kesanekî hilbijêrît bo her postekî yan her mensibekî yan budceyekî dê zivrî te vî canibê. İşte canibê komelatiya ku cara xelkî waz lê îna bû ya lê xilas bibû. Ev erkî hizbî siyasî ye, erkî sultê ye, erkî ke takî li va mecalatane rizgar ket. Bînî tak bête girêdan dewletê ve. Mesela bu numune bu tehîne wextê بۆچی حکومەتە سویدی معاشی دەتە دایکیان دەتە بابی کە بچکێ خو خدان کرد نەک بخاترا بخاترا هەندێک و حتی وەختی دایک یان باب بچیکی خو خدان کرد منەت خودان ئەری ئەم بێمنەتی ئەو کرد مثلا ئەرکی ویە واجبی ویە نەک ئەوە کە منەتێکی وی کوڕی بکەتن و هەر فترە فترە مثلا وەختی صحتێت یان مثلا ڕقابەتێت متابعەت کرد کە بە یە باشە نە مەبەست ئەوی تێرەدا ئەوەیە یعنی هەموو خەڵکێک گرێدای دەولەتێ بە کەس پێویستی کەسی نییە ئەڤڕوکە مثلا گەرە جۆرە ئایلەی دای دو بچیک سێ بچیک لە هەوڵێ دەتکەتە زیاتر و زیاتر بۆچی؟ چونکە دەبێت نەگە یەک مەسەلەن سبە مر و یان سبە یەکی تڕۆمبێلی لێدا یان سبە یەکی مشکلێک بدروست بدا یەک هەبیتن یعنی وەری نەکرێ کە کەس لیڤیا کەسێکی دیکە بیتن هەموو یە لیڤیا دەولەتی و لیڤیا حکومەتی ها ئەبێ بیجانە بێبەری. باشە مەجالێ یعنی هەر هەمان بواردا یعنی خۆ پلان دانان ژی یعنی پێدویە لایەنێکی خزمەت گوزاری کردنی بیت بەلکی چکە ئەو پلانێ بوو بۆ حکومەتت دانی دا زووترین وەخت کورتترین ڕێک ئەرزانترین شێوە باشترین بێژین کوالیتی دەولەت ئان حکومەت بشێت و ینی ڕەوشە خەلکی یا ڕۆژانە و یا بەردەوام بەرەخۆشیە ببێت. بەڵێ ئەکید. یانی ئەم بەحسێ. Li Herêma Kurdistanê bikeyn belkî erd dabeşkirin wekî baran barînê ye yanî. Li beramber wê ne cade çêkirin wekî wekî yanî plan li gel erd dabeşkirinê heye, ne kareba birinê wekî erd dabeşkirinê plan heye, ne yanî çi mecala de ne xesteyê ne medreseyê ne her her şêwazekî yanî. Yanî dê erdî tewzî ken û xelk dê jî dixwe ava ket û belkî ew xelk çar pênc şeş sala jî bikevîte dadekê reş de heta ku hikmet gehît cada bû bet xizmetê bû bet. Baş e ma ne şola hikmetê ew e wextê yanî wê dezgehek hebît ku wezaret jî ya heye û rêveberî jî yê heyîn ku ew şola wê plan danane û ew planê danî dibêjit heku em li vêrê 100 mala 100 parçet erdî tewzî kein ewan 100 mala pêtivî pinde cade ye pêtivî pinde medresa ye pêtivî pinde xesta ye pêtivî pinde karebe ye û hikmet lazim e karê xwe diket em şeyin va xirab kein berî em tewzî kein an ne. Herêma Kurdistanê de tiştekî wasa nîne yanî belkî yanî ev wezaret ew ev daîre ew ê ku navê plandananê li ser belkî belkî wekî bes nave ser dergehî yanî wekî dî weşwelê wê yanî vêga vê jî 60 sadê ew erdê hikmeta herêmê tewzî kirîn ku behsê bajarê Duhokê bikin vêga vê 60 sadê jî ew erdê tewzî kirîn heta ke şar û av û kareba neçûyîn. بله. كان فعلا ملاحظاتنا يعني دیارن تێدا ئەم بوو گەوری مثلا وقت حکومت تێ تنظیم بۆچی خەلکی پەناخ بە حکومت بێت چونکە حکومت تنظیم ژیانە خەلکی کرد یعنی نییە تو قایم قایمە چ جوتیاری تەوعیە کرد بین قایم قایم دي چی جوتیاری خدمات بدابین که تو توعیه که تو فێر کرد کاک سعید ئەبخول هەموو دنیادا حکومەتە محرکی سەرەکی بۆ تەنظیمکردنا خەلکی چونکە من لایەنی مادی ئەو ڕێکخەرە ئەو ئەو من من لایەنی مادی چ نییە من لایەنی معنەوی چ نییە گرێبەست هاتە گرێدانەوە بین من و ویدا ئەو ئەزێ چون من دەنگی خۆی دای. وەختی من دەنگی خۆدا تەواو ئەتو دێ بمێنی تەنظیمە مشتم تەنظیمە ژیانم دەکەی. ئەتوەرە گەرەکێکی دي قطعة عادي توزيع ك 300 متر. ما بمحلها مو قطعة عادي 300 یا 350 متر. بينما فترة كل شيء هر 300 متر بنا دخاني. إيه أبى تحسب ده سيارة كري أبى كبنا 20 سيارة تحسب ده بتشكري بنا 20 بتشيك تحسب ده خطط أو كري بنا 20 خطط أو به. أبها يعني أبها مو خلالا يعني أم وطف تصورت كان حلول معقد أم تصور أبرا تصباب قتيت آخر أب مسألة بلاندارن هذا أبرا تصباب قتيت إيرادة حكمت بيا همو تفاصيل. إنه قال جادي جدا برا ما حكمت الشولة بيه ما كي قلت حكمت خو بركة كاك حكمت أتو كابريكي سياسي تياخذ بربي شو راكري همو دنيا دا سيدة سعيد همو دنيا دا عندك متبعات وسياقات الدنيا معروفا. مثلا تودي تشي تجارتك. وقت تو تشي تجارتك بويك هدفه. أو تباري قوزانك. هر أبين همو دنيا هوية. يعني نية تبشي باري تجارت بكذا تبشي كرسيك حصل كي. با تجارت بونده تو فايدك. كابرك ديشت جانب عبادات هذا مثلا إنسان الدنيا لالي بهن قيمتين اللي بقول شيتن بيتا مثلا ملاجا مثلا هر آینه کی دیگه. ما بس بي اول راضي بنا خدي بخ مش بحشتي هي بالدنيا هي بينما السياسات الهمو دنيا دا همو دنيا دا سياق وي سركيز ركيز يعني مسار وي درستي أو كحكم سياسة مدار يك هدفات داي كسب إنسانية. تو إنساني كسب كي تو خدمة إنسانية بكي تو مروف دور حكوم بكي. نك أو تو بتشي بكيف من جارك دي سرتا. مثلا نك تو الهر برادرگی خب بپرسی سیاسی. بیجه هر برا که دوباره کسی دست تماچی کریه تو بی سیاستی کی. کسی گوده تا خورتی دی سیاستی کی. حتی او خلکیه که چوی در بدر بو چون بونه چون شورش دا و چون چیایی که همو ریز و تقدیر و احترام يعني فضل و مادبین و نهایت تبیر کردن. تو بسیاری گرواب که بيجي کسی تو خورتی بيجي نه از بو حزا خوی چون. وقتی سیاست مدار اوه تو بو حزا خودی شور کی. اگه سیاسی بو حزا خود شور کرد و چود حکمت دا ناکتف من جارك دي سرتا وره بيگا بدي بيني فلان کس هنده پاره اوی بریم. وقتی تو بسیاری که تو ببرینه برام از ماندی بین پیوه و من ماندی بیازه در بدر. برام کی گوده تو در بدر بیا ماندی ببه؟ سیدا. اجا لیره حکمت همو جان خلکی دی تنظیم کرد. از بتن نمونه اکینه تو احتمال هی افرو که سر تا سری کردستانی خری تو بگری لوانه تو یک ملعب یک ساحه اوید مغلق لوانه تو نبینی بو گنجا چکر بی بلاش. از الجركة كي بون باجرة كي بون سويد بس مساكرة جركة كزور يعني لا ولو يتو تقريبا هم واقوي كان. جركة كده سي ملعب الطوبانيتين سي ملعب الطوباني دروس كرين بو بي بتشيكو اوانا. يعني بيشي از بچم هندك جارة من هست كركاك سعيد. مالا مدام مثلا وقتی استراحت بو بچیک دی نست شارع طوبانك ای باشم بو تخو ما اوی دای بابانا نیه. Biçiket xwe gaz kenê û têbigihînin û fêr bikin ke boçî ev biçikê tu ser şarê topanê diket û îzaca xelkê diket. Ez wextê çûme wêrê hatime ve min gotî baş e ma hizbê siyasî, hikûmet, layenê peywendîdar boçî miracaeta xwe neket baş e biçikê kê rê topanê biket. Ê herçî erdê heye tewzî kirî ser min û yê te wî dî wî dî ku em mustefîd bibîn û yanî teqrîben yê welatî hikûmeta me bîya hikûmeteke resmalî. Yani tak yan canibê mirovatî teqrîben tê da yê çend tê tê kêm tê bîn. Ê baş ev gencê tiştekê re topanê biket. Ev biçike tiştekê re topanê biket. Hemû tiştek tê kere pare bû. Ev e erkê hikûmetê tu bida bîn kê. Erkê hikûmetê tu vî canibê da wez'ê tu bo xweş bikey. Ca yani hikûmet rekîza serekiye gorîna mujtemeiye. Çunke layenê madî û manewî hemû tiştê fiyayî. Seyr ez. Ev ev belê. Belê ji layê parastina azadiyan ve ew ji wekî xalaka serekî ya stûnên bingehînîn an rekayîzê serekî yên hikûmetê. Belê. Di Herêma Kurdistanê de hikûmeta herêmê di van sala de çi bû parastina azadiya kiriye? Rast e Seyda tu مثلا tu muqarene bikê gel notwekî ihtimalên gelek mecalatê di jiyanê de مثلا ev canibê îlamê de îlameke zor heye. Hera deyan û deyan rojname û kenal û bes eve ne min ege hindek ca hindek têbîniya tê re dayî çend dilva kenalêt me, çend dilva îlamiyêt me, çend dilva ne nizba niştîmanperwerî tê de çend zalan. Zibir me fê xalê ke ayê hikûmeta Herêma Kurdistanê bê fetrê çend şiya niştîmanperweriyê lalî entakê xwe dirust kir. Seyda welatekî wekû Qetar, welatekî wekî Qetar ihtimala îlaqatê diplomasî yan ku sefaret gel İsraîlê da bît. Beyne mor qenalekî kenalekî mesela cezîreke ew ev dîfaê dike her hemû tehecuma ihtimala bo İsraîlê. Nabêjit rojekê roja kenalekê weye elamî wellahî min îlaqatê gel İsraîlê hene û min sefara İsraîlî û nazan çi dibe. Rojekê ez min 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 guvarek dît Kurd û İsraîl. Yani nizanim tiştê seyr bûn çekê Kurd İsraîl. Kurd İsraîl çekê wete bûn. Ma bu alama te me nayet ket hende cara tu hemû ştekî dê key kekî Seîd hemû ştekî dê key dê xwe parêzî fî sebîl welatê te bijît. Eve eve gelek ya zal bû nav mujtemeyê Swîdî da ke welateke 200 salay xwe li şera parastî bişte te zor te bêye ez dihêm tenazilê ji dibû te kem hemû ştekî ji dê kem bin ve bin ve sirrî dê çim sefqeyekê dikem kabirekî min hawlatiyekî min tê te xetif kirin zor tebiîye dê wefdekî virêke te lalî wa û dê gel pêkê û dê ew ket wina ket herî îlam pê bihesê wina ket xelê pê bihesê dinya tenazilat te diket fî sebîl bes ew welatê xwe biparêzît beynema ez avrokel vê îlamê da gelek va mecalata de ihtimala tu بابا ve tehdîde bo emna te qamiye ve bona te li canibê niştîman perwerî hêşta têda wekû pêwîst niye. Nabêjim mesela niye bes wekû pêwîst niye. Çunke niştîman perwerî întima bo xak bo welat bo her lanek çawa durust bît wextê tebadil maslaha bît tebadil menfaa hebîtin. Ew rike demê çawa întimaek bo welatekî hebîtin ke ev welata avê nedete min, jiyanê nedete min, saxlemiyê nedete min, jiyana min neparêzît. Hemû van mecalatan hede. Întima çawa durust bî? Xwe întima ştekî caiz niye ez deme te me te kak Seîd eve întima ev tewaw tu welê bigire. Min min ştekî gelekê seyr dît kak Seîd. Ez çûme ber derê Qesra Melîkî li Swîd, ber derê Qesra Melîkî kabrek min dît silahekî destî da û tivengim borno birno bo şekî wate bû ber derê Qesra Melîkî. Pêştir pêştir endam perlemanekê wa bû me axivt ku tîlalî me Melîk selahiyat nîne. Bes Melîk remza dewletê ye, heybeta dewletê ye. Yani wextê Melîk tê lêdan yani emna dewletê hate lêdan, heybeta dewletê hate lêdan, remza dewletê hate lêdan. Yani hemû yani ew ew pîrozê pê namînin eger Melîk hate şikandin. Min berê xwe dikirê kabirekî reş li ber derê qesrê. Berê xwe dikeme seqayê Swîdî xurtî roja tê te derê, başa reşekê rê te derê. Reşekê reş pêst. Ev e welatê xwe yê hêlay û yê hatê bî welat. Bes efiye welat, dest xweş welat. Etu kabirekî wela bêgane li welatekî dike. Bê te êre û tu wel vî ha welatê bikey ke remz û heybet û dewleta te biparêzî. Ev tiştekî xorayî niye. Wî ew endam perlemanî bû me ev ev behs kir. Gotî wefdekê li ber bo reîsê Amerîka George Bush bête Swîd. Pêşî bête Swîd طبعا حتما Amerîka dewleteke resmaniye behsa bata berçav bigirî. Wefdekê sihî û wefdekê emnî got hate Swîd. Wextê hate Swîd pişyar me kir gotî me dibît misteşfayê din got bibînîn va misteşfatana bibînîn ka çend ev misteşfaye eger hewt haletekê tare bo reîsî dirust bû em bibeyne wêrê. Got me bire misteşfa Stockholm got ev misteşfa. Gotî baş ev misteşfa ye. Yek misteşfa got yek misteşfa. Me hey ev yani hemû wekû yekin. Ê gotî me gotî xurfeka xas kêrê eger hat û reîs. Gotî me çi xurfet xasêş nîne. Ev ewwel xurfe ye. Hewlatiyê min ê Swîdî li her mistewayek bît. Nexweş bî dê te êre reîsê te dê te duê. Welatek wextê berê xwe diketê ev kabreyê reşpêst berê xwe diketê şari'ê wî û melîkî yek bît. Mekteba wî û melîkî yek bît. Rewza wî û melîkî yek bît. Xestexana wî û melîkî yek bît. Beramberî yasayê yek bin. Beramberî hiqûqa yek bin. Kabre çi mecbûr e bijîn. Ev ê întîma. Tu hûdê întîma êlalî hawelatiya xwe dirust ke. Beynema vê gavê ez yan tu sibe biçin her bibîne postek yan ştekî werbigirîn. Ewil car em diçin hîma dewroberê xwe danîn. Bû. Yani te wina hatî te barî bi xelkê xwe nemaye. Kakî Saîd. Întîma hûtê te dirust kirin wextê hikûmet gel xelkî da bijît. Hikûmet hemû ştê xelkî bû dabîn ket. Hikûmet xizmeta xelkî biket va hemû mecalatê di jiyanê de. Belê. Eva evê bo parastina azadiya te behs nekir ka çi hatiye kirin ka çi bête kirin. Lê tu tu berê xwe bikê bo dehan qewanîn îhtîmal ev qewanîn li vê gavê bo parastina azadiyê li Perlemanê Kurdistanê derçûyîne derê bawer bike îhtîmal welatekî pêşkeftî nebin. Wekî yasa. Wekî yasa hey. Bo cêbecêkirin. Bo cêbecêkirin di vî canibê de min got te hindek kem û kurtî canibê niştîmanperweriyê tê de yanî tu ragihandinê tu nedê hedesî ştî neqil key bo hindê ku xelk mustefîd bît hindek cara lê wele hatî kenalê me hinde bîte min nevêt ez meselen çunke îlam tiştekî pîroz e bo berjewendiya xelkî ye bes ev biyave yan ev mecalê niştîmanperwerî Bi dîtina min hişteye may erkê wê ye ke ev roke ev tecrûba Kurdistanî pitir bête parastin. Rast e dîfa hiqûqê xelkî bête kirin, rast e şit bo xelkî bête aşkerakirin, rast tişt bête aşkerakirin. Bes ne ser min bête aşkerakirin û ser te neyête aşkerakirin. Li Herêma Kurdistanê belkî yanî kêm û zêde ne sed sedê bes yek kenalê ragihandinê nîne yê azad bît. An yê serbixwe bît. An yê bêlayen bît. Pisyar li vê rê ye yanî. Yanî yanî ew ê navê bêlayen jî li ser xwe danît. Herî hizbekê ye bes hez ket li bin navê bêlayen bête niyasîn. Rolê hikmetê di yanî aşnakirina xelkî de bi azadiyê ku şert nîne îlla televîzyonek ya hizbekê bît heta ku bi şêt bibîte televîzyona xelkî. Ew çi televîzyona xelkî bît Yani rolê hikmetê çi ye ku seqayekê wesayê aram peyda ket da xelk bibhesêt ku heku ew azad baxivît hingiyê parastî bît. Wextê muessesa te ya emnî, wextê muessesa me ya emnî ya şurta yan ev hemû mecalat ne bûne muessesatê niştîmanî hingî ew îlam azadî jî dirust bît. Kewate Ez min got yanî tu şteke nizbî wel bigire. Rast e xelkekî heye ev li Kurdistanê nefesekê di van ragihandina de dibînît. Mesela astê me metlûb e. Li wan hinek xelkekî pê mirtah bît wextê berê xwe te kenalekî min nevêt navê to bîn da nevê te reklamek bûwa ew kabira îhtîmala heye gelekî mirtah bi kenalê. Bes ew wekî te bîr naketeve ke aya evê 100% nekiriye. Bes wextê têşekî nizbî xelkeke te hedekî nefesekê di va îlamane de yê dibînîtin. Bes eve li canibekî dîke tu ev xelkê bispor û şareza dibêje te hêşta evê may. Rast e vê azad niye. Bes tu ev rike biçê nik xelkekî dê bîje wellahî kenalek il kenalêt filan êd nûke eyd azad nîne dê bêje te oo birayê ne rexnê li mesûlêt wat girît û rexnê li serok hat girît û rexnê li evê digirîtin û ew nizanîtin ke sexeratêt heyîn nav îlamê de hindek cara desthelat yan begrewendê îlamê peyama xwe têrê dad bete xwarê. Ew îhtîmala têrê de we nebînîtin. Ew di hebere xwe ket ew canib ewê dîke. Evê hey û eveşê hey, bes heta ku dezgayet me yet emnî, asayiş eve nebine dezgayet niştîmanî, ew welew nîye di dinyayê de îlam sed sal ya azad bîtin, hemû car tiştek begrewendekî bû hey, bes welat bi welatî ferq e ke begrewendeke neşê te de xwe lê biket eger bêtin ev muessesatene muessesatê niştîmanî bin. Em dergehekê dî vekeyn hikmet, rêkxirawên NGO û xelk. Rolê van her sê grûpan, rolê van her sê muessesata pêş êxistin û geşekirinê de ka aya kî ji wana geşekirinê diket, kî pêş êxistinê diket, yanî em heke kêmasî hebin em gaz daş kê bikeyn, heke tiştê baş hebin em destxweşiyê li kê bikeyn, ev her sê ke dikin pêdiviye wekî pilebendî pêdiviye li berahiyê filan ket paşinkê filan paşî filan reya te. Hikûmet û rêkxirawên NGO û xelk bi xwe. Ev van her sê dezgeha wekî yekem wekî dezgeh bi deyne niyasîn çi rol di geşekirin û pêşêxistinê de hebûyî? Kak Seîd eger tu bê ev her sêka ne, her sêka îlaqeyeka. Ya bazne ya gelek da. Yani her sê yek bazne da. Ek mukemmel yekî ne. Bes wextê tu tê pirsiyarê dikey kî layenê yasayî pitir berpirsiyar e, kî layenê wijdanî berpirsiyar e, ev e di hingî welamê te gorîn. Bes weke tu bêyî berê xwe bikeyê piştî raperînê yan di raperînê de heta nûke xelk çend rolê xwe rabû. Ez dişêm bêjime te kekê Soyed xelk wextê raperînê de xelkê raperîn kir. Ev e berhemê xelkê bû xelkê kir. Ev e metlûbê xelkê xelkê kir. Wextê xelk keftet welat keftet hemû mişext bûn derbeder bû. Ev erkek bû xelkê kir. Eger ew koçbera melayînî milyonî dirust nebû bi îhtîmalê ev rike ev ev me neba ku vêga ber destên me heye. Tu berê xwe bikê wextê biye hilbijardin xelk bi hemas be çû hilbijardin. Ya zanî ku dê çi lê hê çi ne bes xelkî erkek bû ser minê de erkekê cêbecê kir xelkî cêbecê kir. Tu bê wextê bey xelk yan bi ca ew xelkê min hemû beşerê hêt xwe be çi mamosta wê Tengavî û berfirehiyê de di xweşî û nexweşî de tengaviya de rawestiya ragostiya mesela tu mamosta hebû salekê maaş wernedikir. Belê ma şeş heyva wernedikir ka fetreyeke zemenî bû bizabit tehdîden bîra me te bes ev e yanî xelk yê kirî hemû ve hilbijartina ji tu tey xelkê beşdar dibît û rexmen ihtimala xelkê kem û kurtî ser vê sultaya bin bes ma yezal xelkê beşdar e yê beşdar e ed avakirinê de û yê mustemir bes aya evroke hikûmet û xelk kî pitir edatê teğyîrêt mujtemeyî de gorankariyêt mujtemeyî de heye ger rêxrawêt komelgayet medenî hetma tu têya rêxrawê komelgayet medenî ke du erkê serekiyê tên hem canibekî de ew tewîya xelkî biket xelkî komela komela ku net xizmeta wî de bît çi mesela canib eşayrî bît yan binemaleyî bît hewl bidet bikete mirov biçîte komeleka dîke de yan grûpekî dîke de ke ser esasê berjewendiyayî bît çi mesela çi cûtyar e mesela kirêkar e yan endazyar e yan pizîşk e yan ev e wekû tewîye ve erkê wê ye û heman katî de mesela rêxrawê NGO bibîte qet zext ser deselatê yan bibîte her sê kavane kak Seîd şûrêkirî bes her êkî li vane kem û kurtiyê tê de. Mesela ez bême ser kem û kurtiyê xelkî. Xelk tak tak ez û tu yêdî wîrî wîrî bije xelk. Gelek cara ihtimala meş ev rexne ya li xwe heyî û ya li xelkê xweş heyî hinde cara yê çûyî dengê dayî û piştî hingî peşîman bûyî ku ev denge yê dayî. Bi vî şikleyî. Cara duyê dî çî ihtimal heman aya ev dilsoziye da ku emeliya siyasî yan emeliya hukimranî nekevî di xeterê de yan hindek cara nefamiye. Fe hetmen dê tu çiye pitir buwarê ke hindê eve tak mes'ûl e wextê çîte dengdanê. Xelek min zumleke vî takeyî mes'ûl e tu çiye dengdanê. Çunke dengdan ihtimala kak Seîd eve çend heyvekî dîke yan ihtimala em dîsan care daxilî vê prosê bîn. Prosa dengdan dengdan bû takê Kurd Takê Kurd, takê xelkê me bizanîtin ke ev emeliyat tu çiye ser sindoqa dengdanê, tu dengê xwe didey azadane, ev şteke xorayî ne dirust bûye li dinyayê de. Şteke peyda nebûye me'melek ayîne hati dirê. Evî vê emeliyê xirê ke tu xelk biçît pişte ser sindoqê bi dengê xwe azadane bidet li wane rîbarê dixwînê beşeriyetê mirovatiyê dirêtî. Mirovatê melayîn neferê hatiye kuştin. Heta Berî fetra dikêm yanî jin û zelam hema wekû yek maf nebû. Yanî nû ke ew erkê ku vê gavê ser milê hawlatiyê me takê me gerek erkekê zehmet ew yê pîroz e. Pêwîst e ew bizanîtin ke ew wextê çî te wêrê çi erkekê yan çi mesûliyeteke tarîxî ser şanê tu ye. Ew biçî dengê xwe wijdanane bidetin çunke gelek xwîn hate rêtin, gelek zehmet hate rêtin, gelek derbederî mirovatî dîtî heta mirov gehişte vî mistewayê. Ew bişte wêrê û ew car dengê xwe bi xeletî bidet ev e pêwîst e takê Kurd xelkê xwe Kurd em xwe da biçîne bi xelkê me. Rast e me pêngavê gelekî baş tavêtîn xelkê me divê ekî min bi te behs kirî hem raperîne heta nûke bes mena ew niye dewrê wî xilas. Û wextê tên ev e her sê kene kak Seîd. Xaseten xelk û hikûmet her du şên beşdar bin emeliya avakirinê de û her du kaş wextê ava dikin selbiyat û îcabiyatê dixwe deyn yanî emeliya texyîrê de. Yani bes te tenê bes behsê yani bêjin kêmasî û destkeftên. Xelkî kirin. Yanî xelkî wekî tengaviya berfirehiya da erkên xwe ser xwe cêbecê kirin. Ew belkî gelek neyê waîye hindek cara ne li ser esasekê ilmî mantiqî reya xwe dibêjît bes emeliya demokrasî jî hema tekê hosa ye yanî em demokrasî jî de wasa ye ku tu bi azadane reya xwe bidey bêyî ku zextek ser te bît. Ew bavêje belkî bû layanekî hisêbe ew xelet bû layanekî hisêbe ew durist yanî. Çunku tu zanî emeliya rastî û duristiyê yanî ne meseleke mutleq e ku ev e îlla ev e rast e ev e xelet e yanî. Belkî tiştê dîtina min xelet û ew ew hewlatî wextê dengê xwe de ew wî tiştî bi rast bînît û dengê xwe dideteyî berdewam bît. Her wesa ji layê dî ve yanî NGO rêkxirawên NGO û rêkxirawên hikmetê û rêkxirawên perwerdeyî yanî şolê wan ew e ku xelkî hişyar ken li ser tiştên baş û tiştên xelet. Xelkî hişyar ken ku ew xwedan we'î bît, xelkî hişyar ken ku ew xwedan re'î bît, xelkî hişyar ken ku ew xwedan biryar bît, xelkî hişyar ken ku ew xwedan maf û erk e. Ser wan hişyar ken wekî dî bo wan ne gelek giring e ew dengê xwe dete kê. Bes bes êkcar rolê hikmetê behs nehate kirin ka ka di vê proseyê de yanî şolê hikmetê çi ye yanî. Dest xoş kak. Maqul hikmet hikmet ku ereb bêjin yanî mef'ûl bihî bît hema bes rînde xwe dest dest berda. Mesela tu were xelek te nuka gotî mesela ihtimala pişte sindoqa dengdanê de çi we'î bîtan ne we'î bîtan heta eveş her ez sebebê bi hikmetê zivrî me. Bo çi? Mesela wextê hikmet yan ev ku vê gavelanî siyasî welê kir bît welê kir bît ke xelek pitirî girêdayî dewletê ve nebît yan pitir girêdayî bi hikûmeta wî ve nebîtin, pitir girêdayî layanê siyasî ve bîtin, ew jî tirsît. Siba wextê çî de, ca hinde cara, hinde cara dengderê çî dengê xwe bi xeletî det, tirsa da. Da ku rizqê wî neyête birîn, meîşetê wî ne birîn, jiyana wî neyête birîn. Ev ji emeliyeke xelet e. Hikûmet berdewam dibît yan layanê me yê siyasî berdewam dibin ser vê. Pêwîst e em layanê siyasî kak Seîd şûrê xwe bizanîn çi ye. Siyaset, siyasetmedar bizanî şûrê wî çi ye. Nek şûra wî ew e bêtin Ekî me gavedî gotî va her sê ayîn û meselen mirovê dînperwer û yan meselen mirovê tacir û yanî dîke wextê ev he hikûmet siyasî erkê xwe derdikevî de derê yan bazinê xwe derdikevî de derê ev tiştane teşwîq dibin û têkel dibin. Lêrê de welê hatî ke dengder yan meselen xelk dengê xwe bi xeletî det. Evêş ez zivirî me ve xeletî bo hikûmetê ye. Ke hikûmet mefrûz e vê xeletiyê mialece biketin û welê biket xelk pitir yê azad bîtin, nek layanê siyasî tehdîdê li xelkî bikin, eger tu nekê dê miaşê te birim û ca çi pêşmerge ye, çi şurte ye, yan muwazif e, yan mudîr am e, yan her layanekî dîke. Yanî ev poste ji xwe hatin tewzîkirin ser esasê layanê hizbî û layanê hizbî de zivrî tebet layanê eşaîrî de. Ev ji heleka dî zext e ser hawelatî, bes mana ew niye hawelatî teslîm bibît. Çunke li hemû dinyayê de emeliya demokrasî de Kak Seîd, demokrasiyet wate tu niye kesek bît bişe te bira eve berhem bû te. Demokrasiyet tê testandin, tu bistînî, tu heqê xwe bibey. Demokrasiyet niye tu çî cahiz hemû ştek bête bereka te. Yanî xelek mefrûz e mesûlane dengê xwe bidet. Xelek hindek ca bêjît ne, xelek hindek ca bes çi ye? Pirêkêt qanûnî, pirêkêt hêminane, serdemiyane. Yani nek tu Mesela ev hawlatiye dê çi dengê xwe detin, dengê xwe dê mesela dete layanekî diyê siyasî ew layanê siyasî dê mehrûm bîtin êre da. Ne, ev erkê hikûmetê ye. Ez gelek car vê nimûneyê tînim kak Seîd. Bijim dayik û zarokê wê, biçîkê wê, yanî nîhayet derece wefa dayikê hey beramberî zarokî. Bes heta biçîk negirî dayik şîrî nadetê. Yanî tu dibiya dawa bikey, berdewam xelk dibiya dawa biket, berdewam xelk dibiya daxwaziya biket. Niye intizarê bike çunke hikûmetê pê xweş e. Mesela sibe qayim qayim bolan pê xweş e seta te qayim qayim. Ev şuara lalî. Yani bes ev mufa muadele da yani bêjîn hindekî erebî dibêjin mufaraka yani ne wekî ne guncanekê li gelekî ya heye paradokseka li gelek hey. Ku yani dinyayê demokrasî berhem û renc û xebata xelkê bajêr re ye yani. Yani divê bajêr çi ku tiştê yani hemî reng li bajêrê pitir dikom bin ji gunda. Ji ber hindê yani demokrasî wesata dinyasîn ku berhemê bajêran e û bi dirustî jî belkî li Kurdistanê yan Herêma Kurdistanê yani me bajêr nebûn û heke me bajêr hebin jî bi hikmê rewşa yani bijîn aborî, rewşa siyasî, rewşa asayîşê ya wekî ku hicrek û hicreka bêjin ya ne munezem û ne mantiqî Çê bît welê bît ku bajêr bikevine bin xezwa. Yanî eqliyeta gundî, rewşenbîriya gundî, dabûnerîtêt gundî, kulturê gundî û mirov çê yanî wesa heke şwî layî ve. Yanî şwî layî ve ke mirov vekolînê biket belkî bajêrê me ji layê gundiya ve têne birêvebirin. Yani xelkê bajêra yê berê ew ê medenîtir, mutehezirtir kete bin tesîra kulturê gunda ve û êdî yanî bajêr bû gundekê mezin. Ji ber hindê yanî geleka bijin geleka xerîb nîne wextê mirov li Herêma Kurdistanê yanî demokrasiyeka li ser li ser kêş û û wezna Herêma Kurdistanê dibînî ne ku demokrasiyek wesa wê ku mirov ka çawa dilê mirovî hez diket. A kak Seîd, ez zanî ewa tu dibêjî ez we têgihiştim ku ela esas eger eva kem û kurtiye ji hebin çi canibê demokrasî de yan hiqûq yan hurriyat yan evan e eva berhendê ku me şarek nebû me ştek nebû. Bes eyre da ez Ez bi te nimûneyeke dî keynim. Bira welatekî heye wekî Îmarat. Ê xwe Îmarat jî wekî tu bê birê xwe bikê Îmarat Erebîya El Muttehîde heft Îmaratan xwe heye. Hemû eşkîret in. Çi bajarî ji tê dane bûyne. Ê vê gavê Îmarat ya li wî mistewayekî ji tu tu lêre hez dikey yan xewneke bû te tu biçî Emrîka. Wetif nika welatî Emrîkê xewne bê tu Dubey. Tu neşî evê bikeye meyarekî serekî tu bijî wela tewav xilas maden min bajar niye îtir tewav xilas. Ne gerek bari de êga vê gund. Her gundekê tu Kurdistanê biçî. Ege nabij me te mesela beşekî here zor bes kehreba lê hey mesela çêt trêka teknolojiyayê de trêka internetê ra trêka mobaylê ra trêka vêndiye yani hatiye girêdan ser dünya yani gund û şar hemû dibîne yek yani ştu mesela ewlemet bijîtin hemû dünya gundekî biçî yani hemû tawasala gerek daye ew gund nema ew gundê tu tasawwur dikey yan em bijin wala min şar nebû ez nabî bime tiştek ne me kîm boya te mîsalek muteyên îmarat wê rojê min el bernameyeke televizyonî mutabae lê dikir yek daire îmaratî bes canibê temlîk yani tu biçî muamela xwe teqdîm key ke ev milke bikevî te sana vê te evê müdîr müdîrê wê daire gotî daira me esra arba daire li alemê da muamelet alemê yani daire çarê sur'etê da الدولة لذاتية بريفاتية معاملة. يعني معاملة ملكية بشارك ساعتك ده ويك كارمند يك كارمند سه كمبيوتر نشتغله بس چیه؟ او شيان حكومتك الكتروني درست كان كاك سعيد فيغا به امارات ايك الوا ولاطة حكومتها الكترونية هاي نيتو كابراي جرك رج بكي هتا معاملة كي بر مشي كي چه معاملة كي تقديم كي دي تجرك رش كي دي توريكت كتبيز حكومتي ببن تبيز خو ببن تبيز هموش كي ببيتن بينما اودي بشارك ساعتك كده همه معامله بوده مشی کرد او چه شاریش نینه او تو افرش بیجم من دبی شار نیه از بالمتابعه تو غدر دبی که تو بیجم والله افریقا واشنطن شاره بس دبی هشتا گنده آن هشتا یه و عشیرتیه از مت والله یه غدره چون دبی افریقا شاره او الگندیش تو بیجی الگنده داخل يعني ابا نه نه بلكي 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 شلاي ديماني و يعني شلاي خلق و رخساري و بلكي باجرك و باجرك گلکی پیشکفتیه بس آیا شلای عقل و تفکیر و روشنبیری هاولاتی خلک دبی و آیا او وکی یکی خلکی گوند حضرت کن اون وکی خلکی یکی باجری آیا وکی واشنطن حضرت کن اون وکی گوندی ما حضرت کن یعنی هکر السعودیه بو نمونه باب ملکی گلک جن هبون گلک عیالت هین تو چه کیشک عیالی بینه درک و نه حاکمه. زانی کاک سعید بس خلکی يعني کردستانش الدهو که هکا اس في صباحي بيجنا من سعيد تو ورا تو فلان درجة وظيفي بوته هكو اس اوليك هزت كام كو بدوية ام شولا كي بكاين چند شوي شولي اسازت كام كو فايدة جيبو مروفيد مبيت بو مالا مبيت. اه كاك سعيد بس يعني اك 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 واشنطن وهزرينا كات اگه تو مجاي دبره تو افريقيا افريقيا خلکی کردستانش برا او او آزادی طلب نکری آزادی امریکا خلکی کردستان بيشت برا من جدفيت معاملة من وكو معاملة إمارات الريبر بشت مدبت حكومتهم من وكو حكومتك خدمي بيتن بلا اسكابريك يستيل اوكي بابا اس افريكا ناقمة بمستوى مثلا او مستوى اوروبا افريكا تهرى العائلة السويدي دي بشت وقت كيتش يعني كورب و 18 سال دي بشت هرب خو خاني خو خاني خو دونيا بس احتمال هاي اوي كاك سعيد اسل نه كردستان نه 100 سال دی نه هر احتمال ممکنه هدرس نبیتن تو افریقا کردستان خلک یک دخوازان بکت که بیت 18 سالی بچکت دایره خدا اما مالا خدا یعنی سر بخو یان کر افرش خلکی کردستان چه تدبیتن های بیتن تو جانك الرفاهيات شفافية هبيتن مبدأ مواطنة دولة دبت جيبه جي كرن يعني أبا هات ناف خلكيش أبي ما طلب كري خلكي ما طلب نجري وكي خوزي أو بيجا الإمارات يتكرن أو حكمة البيجا خدمي يكو خدمة خلكي كات الإمارات يتكرن بلا من اللي بلا من أو. Tedawul sulta berdewam min nebêtin û min ew huriyeta min dibêt ev rike xelkî dibêtin tu layenek hebîtin jiyana wî bo dabîn key, jiyana wî bo tewfîr key, jiyana wî bo xweş key hemû biya bida. Ev hemû me her mujtemaatê şerqî de heye belê dirust bît kak Seîd. Ez nizanim belkî yanî belkî tu wesa dibêjî yanî def gelek miletê dinyayê an kêmatî ev ser kitêba dayê heye yanî yanî cuda bêjîn helbijartin di navbera nan û azadiyê de gelek cara azadî girîngtir bû ji nanî. Gelek cara dagîrker hazir bû nanî bidene mirovî xelkî neviya ji ku azadî girîngtir bû vêca belkî tedawul sulta û hebûna bêjîn seqayekê azad girîngtir e ji hebûna nanî çû gelek welatê Efrîqiyê heyîn nanî ne bes heke ew azad bin belkî ew kêmatî bextewertir in yanî. Û em behsê rolê hikmetê bikeyin di çêkirina întîmayê de. Aya muesesatê dewleta me, muesesatê hikmeta me, muesesatê civakê me, malê me, em wekî takekes, wekî bab û dayk, em çend yanî me çend ser wê hêlê şol kiriye ku zarokê me piştî mezin in, paşinkê pîr û can heku dibêjin yanî hemî texê civakî ve çend yanî çend pê axê ve digirêdayî ne her çend hindekî behs kir jî bes min divêt em behsê rolê hikmetê di çandina yanî întîmayê di dev hawlatî Kurd bikeyn. Ev êkê li wa êkê li wa yanî îşkaliyata ne heta nû kemê amay kak Seîd. Hikûmeta herêmê neşiye ev ê biketin. Min got heta wextê çît. Ne di mecalê ragihandinê de, ne di mecalê perwerdeyê de ku ev yanî ev emeliye vê tê kirin yanî. Can ji bilî can vê xedemata yanî. Bes du can bê dijî wekî yanî perwerde jî û ragihandin jî tişê di vê proseyê birêve bibe. Zêdebarî ku canibê xedemî ku ew bi şêwekê praktîkî, bi şêwekê emelî hawlatî pê dihesiyet ku ew ya bû tê kirin ew ew prose tê de çandin. Kak Seîd, min gava dî te întîma yanî ştekê xorayî dirust nabît ser esasê menfeet debadil menfe'e. Yanî tu li mal vê gavê adî biçîkek zarokek eyalek te hebîtin eger birayê te pitir te îhtîmal bide te wî ew eyalê te dê pitir dilovanî bo wî çît. Mefrûza heta ku întîma dirust bît mefrûza hikûmet pitir biştet nav xelkî de. Pitir xizmeta xelkî bike, pitir xultakî nizîk e, pitir xizmeta ev rûke ez hêşta çaverê me ke sibe kurê min mezin bibîtin eger ez pîr bûm min jiyana min bo min dabîn ket. Aye ev rûke hikûmetê wel min kiriye layanê xanî kak Seîd seyare mekteb hemû ve mecalatê jiyanê ke min pêwîstî kesanê dewrûberê xwe nebîtin min pêwîstî bi hikûmeta xwe hebîtin. Ew di hûn tîma dirust bîtin. Bes wextê ez ev rûberê xwe bikem mê ez mesela gencim. Neşêm jinê bînim çunke min hew îmkaniyat nîne. Ez gencim min xanî niye. Ez gencim min mesela ew ew îmkaniyat nîne ez seferê bikem. Ez gencim başa întîma dê çawa dirust bît. Întîma dê lawaz bît. Wextê ez ev rûkek bibînim ez ê dengî deme te û tu bi dengê min yê çî hemû ştekî te yê hey û tu yê mustefîdî û ez ê mehrûm im êdî çi întîma dirust bît. Yani întîma yekem car tarafê serekî xelkî çû dengê xwe dayê. Xelkî ev erkê ser milê xwe rakiriye. Xelkî beşdarî di emelê întîxabî da. Layanê sulta ew nerabû ku pêwîst ku vî canibey dirust ket. Îlla hikûmet eva şana dirust ketin welê biketin şefafiyet hebîtin te dahatê xwe dewletê da te hebîtin ev ê întîma û te dirust bît. Întîma niye tu مثلا ئاسیان تو بچین خطابێکی عاتفی بدەین و بچین خەلکی قوانەکەن ئەو سەردەم نەما ئەڤروکە ئاز و تۆ وێدی وێدی هەموو ئیتماڵە خدای بەرە خود کەتە هەموو دنیای بەرە خود کەتە ژیان ئەوروپا شتوبێ بەرە خود ژیان ئەفریقیا شتوبێ بەرە خود ژیان خەلیجی شتوبێ بەرە خود یعنی خەلک نەیە یەک کورە خەلک یەک بینیتن جل بەر بهندێ ئەگەر تو بێ بەراورد بکەی کاک سعید هاوڵاتی من کە کوردستانێت گەلی نوتۆیەکێ لەوانەیە وڵی نوتۆیەکێ هەنگی هێشتا متحمستر بین مع العلم چش ندید بوو. کاک دیار کورتی گەلە کورد چونکە وەختی me خلاص بووی تو چەندش ئەدا حکومەتێ ڕازی پشتی 23 22 ساڵە دەکردوانە من گوتە کاک گەلە کورتی. سعید ئەس وەکو وەختی تو تێ و هەرسی خاڵە دەمودەتە لایەنی ئەمن و ئاسایش هەتا حدێکی باشە لایەنی مەسەلە معیشەی باشە لایەنی ئەبێ باشە بەس ناسەر ئەساسێکێ اطمئنانە منە یان اطمئنانەتە چونکە توەرە مثلا حکومەتی هەیبەکێ ئیشکالێک بۆ دروست بیت گەل بەغدا معاش نەبن ئەوە ئیشکالە هذا إشكاله يعني هەفت ساعتە باران هات. هەفت ساعتە باران حکومەت و بلد بناو بوو. يعني خو ئەبن هەموو دنیا هەی فەیەزانات دروست بن هەموو دنیا تەنە بە دروست بن بەس معالجەکردن تو چەندی مهەیئی ئەز بێژم. Hikûmetê erkê wê gelek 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 hêşta may û pêwîst e hêşta xwe li xelkî nizîk ket, hêvîdarên raperîna tê em nabêjin meselen 100% bes gehişt bîne wî astekî ke bêjin me par tiştek got û ev sala fe'len hikûmeta me ştek bire pêş. Kak Diyar gelek spas bo te. Zor memnûn te gelek zîn firehî bersiva pirsiyarê te da. Zor spas. Bînerên hêja xoştivî em geştîne dîmaya xeleka xwe ya evro heta careka dî em û hîn gehîneyek bimînin di xêr û xweşiya de.